Hi guys, good morning and welcome back to my channel. Oh, sorry guys, tabuk 1ta se bajewi tongkha. Good morning ya, tini satung tongya bwla, aboni bagwi ang phung hai wngjagwi tongkha. Yang le ang 10ta o se college thangwi phaimani, hingke college ni phirokte phirokte to 11:30 hai bajewi thangkha. Hingke kolom suka, satung tongya phano nokhor kaham kheno kolomwi thang. Aboni bagwi hingke ani thangnai vlog o to norok nugwi mankha na ang rignai paimani, hingke aphuru ang price sajakya do, hingke norok ano price swngbai suka guys. Baksa hingke ano jolijagwi tongkha price sayani bagwi, tei dukan bo biyang digi rok hinwi swngbaikha, hingke tini ni o vlog o hingke norok price sai mannai, tei dukan bo jaga o mane Gul Bazar ni biyang digi side ang nongno clear, clear, clear khe sai khna risinai. Ta joljak de ano guys, ang tei oino uansugwi se aphuru saliya price, ani uansukmani oino wngwi thangkha, aphuru high level uansugwi thangkha. Aboni bagwi hingke tini hingke ang sai khna risinai. Baksa hingke ma twlangwi thangkha do rignai, ano ro suru duita tong sio. Iko o sutini to chwng pasta paijak aphuru. Oboni price norok kisa guess khaimani, baksa hingke to 200 rok hinwi guess khaikha, 300 rok hinwi guess khaikha. Ya sini yango hingke 200 300 no nangkhamo, sini yang Dumasora o hingke to teibo se dam dam khe phalo rignai kaisa kaisa se. Hingke obo hingke norok uansukmani wrong wngwi thangkha, obo 120 se, 120. Can you believe it? Yes, omo 120 se. Chwngbo thangwi dam kom wngjak kha, mane sini yango dam kwbang kwbang khe phalo, hingke ba nong yango bwswk rok khe phal, comment khai sadi. Hingke sini yango kisa dam kwbang kheno phalo, sini yango Dumasora o khe 120 taka khe mano, hingke ba boino chwng pasta rignai nakha, ani ma sutini rignai hingke belai kheno hamjago hingke ba. Hingke ko rignai set, omo hingke chwng tei kaisa bo najak kosom, omo ma twlangwi thangkha. Omo horo hingke teibo saini wng naidi ko jilik jilik naithok ko. Bono patla ta do, tatini bwla aboni bagwi patla kolomma jora o hingke pura kanthogo obo. Ang hingke to kanthokjago, ang rignai hilik rok kanwi maya, tai se chwng to rignai kanwi loi wngya bwla aboni bagwi. Hingke oboni price hingke, oboni price norok bwswk hinwi uansukna, bwswk hinwi uansukna guys norok. Tini sai khna risinai norokno, oboni price hingke 500, 500. Belai dam kom haya da. Sini yango ang 1500 rok khe phalkamo ang uansukmani. Yakle chwng obo 500 kheno manwi phaikha, hingke kosom ma twlangmani, omo hingke 600 sanmani, but chwng 50 taka kom khaikha, 550 khe mankha ta. Omo paimani dukan bai omo paimani dukan same ya, omo paimani dukan khe tola o chwng, omo paimani hingka khe dui tala saka o se paio. Tei ekta dukan tong pho, amo hingke chwng saimanya biyang digi, aboni bagwi chwng aphuru thang manliya, tai se watwi bwla aphuru kaham khe bo berai manliya ta chwng. Hingke tei kaisa tongo blue colour, kinaro haino mugli hai khe rijak, omo hingka hingke chwng 250 khe mankha. Hingke norok dam kom da wngjak kha, dam da kwbang wngjak kha, ano please comment khai sadi. Hingke tei o rignai wngko, o rignai dukan biyang side. O dukan biyang side, omo norok ano omo swng suka. Hingke ang kaisa comment o to reply rijak, ang omo pin bo khai rijak se, hingke tokhono bo swngo, hingke ba ang sai khna risa mane biyango, Gul Bazar o to kaisa statue kwrwi diba hai khe bachajak. O bachajakni left side digi ma thango do, chwng tabuk yang Kaman Chomoni twi rogo thangkha hingke yang left side twi laio ta. Left side ni main road o gana o no kaisa gate tongo, puilani gate no, o gate hapdrup hingka hingke no o dukan malaio, tolani dukan hingke do, hingke dui tala saka o hingka hingke oboni nokhorwi ma phaio ta. Aswk chaliya chwng hingke to pura haino Gul Bazar hinwi guri laisukha, guri laisukha, o bazar o bazar guri laisukha, saimanya hingke ba, hingke ulo se yang le main road o phaikhe pura gana tiya se, hingke norok bo jodi no thangkha hingka hingke ba, wngko o left side dige twi thangdi ta, aswk naitukna nangglak, aswk dukan bisingo ta hapdi, dukan bisingo rignai dukan kwrwi. Tei bwswk kirima singsa bongni borok mamang nuknai, o bising bising hingka hingke. Chwngbo omtwi kheno thanglaimani puila saimanya hingke ba ang ani kaki songrok swngkha, wngko mane dukan malik rokno swngkha, borok saka, tei call bo khaikha, yong bwrwi thangjak hingke ba yong bwrwino call rok khaikha, yong bwrwi bo saka, hingke o ta kotor rok bai thangmani bono phaida wngo. Hingke o jaga chwrai rok simi thangna kiri tonglaikhamu, o pura haino dukan bising bisingo bong borok mama kirima singsa. Hingke abono main road gana o no aswk hapnani nangya norok, omono amo to ang saimanya norok biyang twi phainai, norokni nok lama biyang omo to saimanya bwla na, tophano main road no do, main road gana o no aswk bisingo hapna nangya. Ya clear wngkha na norok, but kaisa problem wngwi thangkha. Tam problem wngna uansugwi da man. Chwng o rignai pai phaiya diba? O rignai pai phaimani dam khwnawi ani ganani aunty song bo next day o thangkha do painani hwnwi no ta, yong bwrwi song rok mane bana mali yong bwrwi song rok jotono thangbaikha. Hingke borok thangphuru hwnkha hingke o rignai no Borok khe amtwi rignai sutini no paina thango ta, sutini rignai bong yang bo dam phu hinkhe ba omo paina thango ta borok bo. Omo se borok thangphuru hinkhe tamo wngkha. Bwswk se dam sajak kamo 180 da na khe 280 dam sajak kha bo borok no hinkhe same rignai same dugan no do. Borok no hinkhe aswk khe dam sajak kha phu. Saimaya tangwi amtwi wngwi thangkha, chwng khe lucky da hinjakma kwlai kha 120 bai ma mukha, hinkhe ba lucky no wngkha ta hedi ba na 120 bai se mankha, hinkhe ba chwng le hinkhe borok thangphuru hinkhe dam khai rwjak kha phu. Borok loss da wngjak kha saimaya ta. Hinkhe norok jotono paina rok hinwi uansugwi tongkha hinkhe, paina rok thangkha hinkhe bo jotono norok 120 bai manya hinkhe ano ta kutuk di guys, chwng le 120 bai no pai phaio bono. Saimaya ta bunda hayung no norok paina thangphuru rogo hinkhe to thangdi paina muchung khe ba puja lai rogo phano paina rok thani ta paina muchung khe ba nong yang rogo bo jotono dam hinkhe. Hinkhe tabuk hinkhe ang thanai ani dol masani logi o bo, Lady Boutique kwrwi da o jaga o rignai paimani, tini naharjaknai date ta. Hingke bo ano logi ridi hinwi sao lama siniya hinwi, hingke naigina o call khaikha bo. 2ta bajina nai tongkha tabuk se kisa satung pao. Sok phai laikha chwng rignai second floor hinwi thepajak. Tini customer rok bo kwbangma no phaijak, agi rok bo da phai saimaya, tophano tini chwng phaimani dino bo kwbangma no phaijak. Amtwi colour na. Omo shiny khaio. Omo naithok tongo. Ang kosom naijak. Tung naithok jak ya. Naina. Haino agini haino wngkha ta. Amtwi hai rok ta. Ang alka se subini. Nokrok nugani. Blouse mo hai de size chikon. Naithoka. Ha? Ano ang yang colour chikon. Ha? Norok to kuphur mwchang gano. Rignai naharwi phailaikha tabuk hwnkhe bo already no booking khaijak se Instagram twi sudu naphaina bagwi simi sita tini khe. Nini mani bagwi da rignai. Bono rwo. Bo rwo mane? Bono rang phuru. Oh, oh. Ang khe nwng da nini mano gift ri hinwi se. Ha? Ta nini mano gift ri ya se. Ang se saya ko scholarship hapmani. Hai se. Ma bo scholarship hapma se bini ma sono saya ko purang sana kiri jagwi. Nai bwswk chalak. Hai. Bwswk thangai sanai khe. Ang nini mano video share khai nai. Naidi kaki naidi o video naidi hinwi. Hingke nwng ano thwi thang sidi tini ta thang sidi ta. Thang ya, thwi maya. Thang. Tuition rok phwrwngna nangkuk hino. Oh. Tuition rok phwrwngo nwng tabuk. Ta thang sidi ta tini salsa pa. Tini salsa tong thang sidi. Bini exam tongo thaprani. Ta bor thanai? Ghar parivar. Ghar parivar. Nwng khe Durga Puja ni ri da paikha sakare. Order khaikha. Wah. Mokol bori bara diya sao order khaikha hinwi. Puja nok. Pa tamo bo super spicy. Betha khe spicy de. Bwswk price? Bai, some price biko? Bobo? Buy one get one ta. Tongo nai no super spicy. Monju bai challenge khainani. Biko price se nukliya. 33. Biko price biko nukliya. Oh ma. 129 ko. 129. Mo ticket manai ko. Pasta, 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 pasta. 2X. Current hot. Ha? 60. Omo bang ble, lab no ble ombo. Pickle se naithok rana ang khe. Oro ko tam tam tongo. Eyang de hai kaisa cup noodles se, Monju bai challenge video ma khainai cup noodles bai se. Hot, pura hot, spicy naitugwi. Chili, chili ako. 110. Tinta. Duita. Twi di. Sauce bo belai hot. Super hot bo. Super hot chai de man norok. Supermarket. तो गाइस, अब मैं करूँगी supermarket. Oro kwrwi na ta hinkhe ba? Tomato chat pata rok po. Chat pata, chat. Hinkhe bongko se paidi Vishal market o se, oh. Oro rok bwswk nai price. Ma, uko bo Vishal market o 60 rok, 20 rok, 30 rok. Oro hinkhe dam kwbang, 180 thwisinai. O tamni ko Harpic rok bo man bile. Mwtwi tong, ang bai bathroom clean khaino mo, mo khaisin ta. Ang bai toilet clean khaisin mo bathroom khaisin ta hai da. Bo ang bai toilet clean khaino. Aro ka sin nogo tak se brush tongo. Oh. Hinkhe bo ang ta. 180 so sa bai mo. Dam ta, abo kotor bile. Kotor ni mote no dam ta. Aro ko bwswk bo? Boro. Vishal abo aro tei 60 rok. 60 rok khe mano oro hinkhe. Nogo thangwi rang nana de hinwi mani. Ma. Nini bo scholarship hapjak ulo se. Nwng bisi o kok ta sade. Scholarship borok. Ah, nai. Mas kwbangma mano. Nai. 200 rok thwisinai ang le. Bwswk rok tongo. Ai, nadi, nadi, nana khe kok bang no belai. Nai khe Vishal market o pai. Ang aro tei thali. Dam kom jat. Tei thali bathroom. Ade ekhon king chilli pickle naituk rwkha de. Ekbar puja songro king chilli pickle masa oi, oh my, aske yogo, aske yogo. Ang omo chalok suka hwnkhe. Abo naituk rana tabuk to tongo jaga. Oro pickle ni khajana. Naikhe ta king chilli pickle to tong. Green chilli rok se. Bai just king chilli do. Abo naituk rimo makha. Ente yo ya. Box no, mane drum no, mane boyung no. King chilli kwrwi bwlasa hinkhe. Oro naiya, to phano ta oro to tong nainai ta ang khe. 70. Packet to tong, packet. King chilli da abo? E, na sinai hinkhe, abo sa. Habo nang na thoklak ta, sa thoklak. 190. Hai, alka jaga sal, ang gori ta. 190, ang to belai de yok no. 190 ke belai dam thang. Bong aku bwswk ba. Boni gana hai boyong, boyong ana dam ya. Boyong bwswk ba. Duldan si. Laham bo tongo, oro bo. Pork pickle. Bo tongna. Bamboo shoot with king chilli baja. Oh, bapre. Marnai bo yokmale buino soklak. Niko bamboo shoot with king chilli anda haibo tongo. 150. Tamsa damsa. Hingke ba o wngkha tam hinai o lek chomani o khula phalya da. O jaga o eko anti hai ta pork ni pickle tamo hingke 100 taka khe man tong bwlasa. Sauce biyang ba. Iko. Hingke? Omo khe bwswk? Omo khe bwswk? 20. Omo khe 20. Omo khe 20. Omo khe 77. ज्यादा ही दाम है यहाँ पे। Eyang la bwlasa tamo bo khai red chilli sauce se laha. O sauce rok ba tam bai chana ba nwng? Pasta o hai. Oh, oh. Ya, good, good. Lang di. Amro Hindi hapde hingkai. Ba international Chinese flavor se bwlasa na. Marung lai de. Chinese rok ni mal rok. Oh God. Kwlai thangkha, I'm so sorry, yapi. Oh, yapi. Yape, yape. Wngkha sari. Bola bai ko Durga Puja nok tangwi tongo. Anando mela rok wngnai oro khai iko. Nagadula rok. Ma nailai sinai ta. Kaham kwrwng tongkhe ba. Momo mase balok suka. Nwng bai, nwng bai, nwng bai he da. Chwng agi rogo nwng bai dile dile chalai ma hai. Dile sari kong chalai ma hai. Room o sokpaikha. Ba, tini satung tungya phano ekebare ta hamsani umani. Iko bai just yana bo pai klang thangkha. Tamo bo hot and spicy noodles. Omo wngkha 50 rupees. Kite bano momo bo sari klang thangkha. Gaore rang khe tang bono rohornai. So guys, ani tini ni vlog bo aswk no wngsinai. O noodles no ang khwna se cha sinai, khwna chawi taste sanai rokno bahai. Tini hinkhe chaliya, aswk chana muchung thaya hinkhe ba khwna chanai. Tei khwnani vlog wait khai tongdi, tai khwna ang kaisa jagao thangnai. Surprise! Kanai ta, horo aswk light kaham khe phaiya bwla, aboni bagwi se ang horo aswk vlog rok khaina muchung thaya. Norok ano daily vlog khaidi hwnwi samani, mane koyek jona sao ano, ang try khainai daily vlog khainani. Room rogo tongphuru rogo hwnkhe ang khaijakya do, hwnkhe tabuk to kisa Durga Puja gana bwla, hwnkhe yang yang kisa thangjagwi tongkha, dolok bai phano wngkha tai ko. Ya, malai phainai norok bai teisa next video, bye.